Egreggio cavalier Ciccio Gradasso risponne 'o scritto ch'aggio ricevuto da 'ossignoria cu n'aria da smargiasso ca steva sotto 'a cenere ascunnuta. Scusateme ce scrive Tarantino, no tengo l'istruzione comme a vuje. Vu site adduttrenate, penna fina, ce pozzo fa'? Embè, ognuno 'o sujo. Io de mestiere faccio 'o lavacessa, non so' nu musicista o nu pueta, pirciò non me facite nu processo, ce sbaglio verbo e 'a lettera è discreta. 'O saccio ca stu 'nchiostro ca consuma è tiempo perso e ca è sciurecato, ma è d'obbligo doppo tanta ceduma ca avuto 'a vocca avite cettato. Accumenzamo. Allora, le riele che avite fatta, amica mia Gradasso, non ve l'aggio cercate de na tela, ca po' m'avisse spiso nu salasso. Ce n'ogne de cervedda v'ha rumasta, v'avesse a ricurdà che v'o diciva, l'accetta sì, però quist'anno avasta. Piccè le rinfacciate cu curriva. I tanno cu mugliere e do creature non ne poteva fa passo chiù luengo da jamma, scemma 'nnanze cu 'a mesura, attento che non si secca 'a lenga. Non jeva vacantia, non ce teneva, o gratis l'alloggio, 'a lavatura, 'o condominio, 'a luce ce faceva, 'o vitto, 'a biancatura e 'a stratura. Per forza 'o conto 'a banca si ingrussava, e è facile quando si nu scruccone, cu va a casa no dove incudeva, e asciuta sempre innanzi sta canzone. Perciò gradasse mia, quell'assistenza che avete fatta a mamma l'avanzava, io minima che per riconoscenza che a voi che all'altra figlia la toccava. Comunque sia, con tutta questa noia, ciò che potemmo l'hammo sempre fatta, senza interesse, non come a voi, e questa ancora è solo l'antefatta. E non fiatammo manco de Natale, quando le conte c'erano sotto zero. De botta n'arrivò quella cambiola, vi rimborsammo tutto, non è vero. N'ammo calata città in sacca per fare fronte alla spesa da badante. Nessuno ha detto no e s'ha dato tac. 70 a testa e avete avuto tanto. V'informo che la storia in dalla pacca con arrivate stanno in da monnezza. Ve ne poteva fare pure l'imbacca con canneliere o baschele do pezzo. A collezione che non fu spicciata, de chi de disco d'opera a raffone, perché non ve l'avete voi salvata, invece di darla a me, brutto imbruglione. O Carmine a papà, medaglia d'oro, le dese a 50 anni di iscrizione. De queda non ne parla, no signore, a tere tere mi sinto cartone. Quella sera la tengo tutta a mente, perché sta vinta a chiesa, vo gradasse, manca venista qui d'avvenimento, e mi volete mettere in danas. De qui de premio vu non siete degni, perché non siete manco con fratello. O me l'ha fatta all'altra, a vita insegna, poco da doppio su sa propria pelle. Va vita a caparra tu materiale du nonno, cosa che non ci aspetta. Suli e papà sappiamo quanta scala facemmo per stampare qui delle brette. Ce ne sapete voi quando cercammo pacchiarne dalle mani chi descritte. De sotto a su se tarda na vutamma, vo cazza cazza ste facito dritto. E è vero, come un nonno vi chiamate, ma di dialetto non ho capito niente. Bralle poeti artisti non c'è state, voi per stupene non tenete dente. Ste pure a ce se crede 'a prediletta. Ma quanno maje ma cuvescette 'o priso, a me non fanno niente ste sgambette, manco traballa, scappa sulo 'a risa. Ma cu semperenogna de crianza e cu non soffre cchiù de gelusia, eppure vu gradasse st'allianza, me sa che v'ammiscate 'a malatia. Scaffatevela 'ncapo a n'otra vanna. Io so' l'orgoglio, 'o vanto d' 'a famiglia. Io so' 'o diamante da sfuggere 'nganna. Vu site vetro, culo de buttiglia. A ce pensate de piglià p' 'o culo, mannanno chi de doi fotografie? Mancano l'otra, addò non stoco sulo, in braccia 'a mamma e a fianco papà mio. Ma quanto siete furbe e intelligente, ca ce proprio su 'o libro l'nzeccheva e tengo sti ritratti tutti a mente. Le chiacchiere, gradà, non me le bevo. Però nu giorno tengo fede a Dio ca pe na causa o n'otra chi de carta tornano arreto int'a le mani mie, da ce ste porta 'nnanze 'o nome e l'arte. Papà e 'o nonno, certo, so' 'ncazzate pe stu comportamento e le despitte. Quanno nu fiore mole c'è purtato, tre vote 'a mano dateve su 'o pitto. Tenitevela pure carta 'e oro. Assai papà de me diceva fiera. Le cose fatte teneno valore, me tengo le ricordo, chi de vero. A radio, Majorana, San Pasquale, De Cuia, Don Diego, Angelo Fanella, de ste ricordi ne tengo a quintela. Vu state fora da sta cosa bella. Per l'argomento che riguarda l'ora della nipote, voi ce ne sapete di quella che da che s'assuta fuori e quella che stia ancora custodita. De mucettia caverna periola, sarà che n'accoglieva una mangiata. Ora de scarta, ora da rennela, che aveva più scettata che stepeta. Che la mamma s'è venuta tutta l'ora, contatela alla stueta che gradasse, pure uno scanno gli stava a cura. Fogorda ci faceva quella passa. Non ce la bisognava fa tornise, perciò teneva la mamma un forsiddo. E scusa che non regge, brutta imbisa, non se vanneva manco un rapid. Neppure quando l'acqua sta mazza e ste facemmo veramente la fame, se n'ha disfatta e vu per far intrallazzo decide sta bucia. C'è si imbema. C'è fino a fatta l'ora, vu di chi? Con le bracciole se l'accaparrata a sciaguaredda, vai a chiedere c'è Dio, a via del nostra che sono pigliate. Recchina, spilla, anidda, cerchio, resta, rialate da papà, cuccè diritta, ciccia gradasse, voi e quell'altra peste, ve la vita spartuta per dispetto. Se vi crediva che non mi aspettava da prendere un giorno sta versione. Attengere, gradano, siete brava. So buona sì, però non so cuglione. 33 anni fa me ne scenniva e ancora sua moglie mi pattadata. Papà voleva bene e c'era viva, ma va faceva una bella mazziata. Pigliateva bravogna a rinfacciare o fatto che moglie mi rimetteva quando ero incinta e o picco do mangiare me ne da bascia non ci manteneva. Moglie mi stata sempre fazzannera, eppure tanto con una ventre innanzi diceva mamma aspetta lascia stare, pulisco io e gli va a gravidanza. A vita scritta e data non è giusta, Ma quidde ca di cchiù v'ha cunvenute. Però gradà non v'ha venuta 'a sosta quanno mugghierma 'a cittadedda asciuta cchiù de nu mese tutte le matine pe dà mangiare 'a mamma e da conforto. Sta cosa non ce steva su 'o taccuino, de botta a vuò 'a memoria ha fatta corta. C'è je sta novità de le capricce ca mo ci ce gradamo ste cuntete. Pe c'è motivo avemma piglià picce? 'A sciaguaredda l'ha sempre pigliata. Non ve l'arricordate la Natale che ruzzolava sempre su sa sora e 'a mamma che chiangeva e steva male, piccià accussì le deva cchiù dolore. E quanno na mattina quella serpa da mamma pe capidde fu pigliata, che desperava chiena d'odio in guerpa verso muglierma e che pigliò mazzate. E quanno babbo fu per da bere, che non sapemmo ce nasceva viva, ce stava in ospedale a Pandachere. La vita vista, i no, non già vediva. E 'a lista delle picce è longa assai, ma ferma qua, passiamo all'altro punto. Mo vo carro da libero, ora mia, che 'a macchia spiccia tutta questa conta. Quando una mamma presta soldi ao figlio, gradà non è una banca o uno struzzino. Se sape che interesse non piglia, che o face a fin de bene, senza fine. E speggio ci ste vede che sto figlio s'accatta che se conosce d'affitto. Sarà che o culo a voi vi ste ciglia, perciò voliva voi qui de profitto. Io vi ringrazio e sono riconoscente per quell'aiuto che mi avete dato. 'A lingua batte a dodolo dente e voi interessa ancora ste pensate. Non v'aggia miso un cortito inganno e v'aggia detto datemi la forza. Perché scrivete e mi siete tagliando che tuo formaggio avete perso la scorza? Faci tu paladino, o pappagallo, perché sei tu padrone e non chiù sotto. Se sepe, senza iatto Giorgio balla, per questo ste faci tu Don Chisciotte. Perciò, ma dice cosa ste parlate? Cu tempo sì, ve la chiedete tutta. Ma se per tanto che ste strullacate, state vecetta, grande farabutta. 16 mesi stammo appena appena e poi ci iavetammo a casa nostra. A veramente mi facite pena, c'è squallida e quella faccia vostra. Come ha potuto fare a bambinera, suo primo compleanno tuo piccino, l'ha vista a casa nostra festeggiare e la batteva la mamma se Giovanin. Se contano gradà Susana mano, le volte che la melasse da nonna. Ruffiana, farisei e ciarlatana, peggio di voi sulla terra non stonno. E proprio a me parlate tu Calvario, da purgatura e da cappella nuova. Su sa sto fatto pure un diario, vi scrive e da realtà non ci mi smuove. Che proprio faceva innanzi a rete e alzava la voce innanzi al presidente. Voi stava insieme a me, ma sempre quieta, per fare un diplomatico prudente. E quando c'emma su l'umana tassa, ci fu di noi che battagliò su prizza. Tagneva buon Antonio, isto smargiasse, a vigna quando è torta non s'addrizza. E certo, a busigna tassa nera, che innanzi poi vo dica quando a vota pu signoria l'ha dovuta fare, pure io tengo una bella lista in bota. E proprio a me parlate di coraggio, che ha affrontato tanta congiuntura. No so nu cacasott, a come 'o faggio, non ce me spezza e no tengo paura. Manco du ladro m'aggio spaventat quando stu merda s'arrubbò l'attrezzo. Da mia botta de mazza fu pigliata e mo voleva fare a mille stuezze. Ci è manzona che mi monta vita? È nu parente, è un amico stretto. E come a voi non sono alletterata, a malapena saccia fa uno scritto. U vove dice oh ciuccia che cornuta. Voi venite a casa, voi incassate, a data c'è di più va convenuta e mo te rete cauce e malignata. Con tutto che gradano si merita e a nzogna de diritta na toccava. Con voi am ciuta sempre in buona fede e qui de fine in capo non ci stava. E ci avesse voluto la parte mia, non ci mancava a me che va cercava. C'è malalenga, voi siete un'ebrea, sorte de l'odio in corpo a voi vogliava. Ci vaglia detto che avete sbagliato, non ieva per interesse, ma soltanto che signoria ormai s'aveva stancata di stare a casa e fare da badante. E se vedeva, avessero pensato prima di caricarvi il peso in guerra. E certo che poi avete sconugliato. Ah mamma, eva anziana e non a niente. Suo proprio nido la mamma non la sapeva, non già cerchiava con le spalle strette. Per prima cosa voi non mi cacciava, a da non ci teniva sto diritto. A da, sì che vedendo qui de gesto, v'avesse fatto rozzolare la scala. C'è mamma stava ancora a Paolo VI, vedeva voci non scivò ospedale. Quando venemmo iemmo tramanduta, qua mala c'era, tutte tue stettise, non stava mai risposta a nu saluto. A raggia stava in bacio e no sorriso. Manchi dall'angonia, manchi in tua vista, s'arramudda tuo cuore in bitta a vuia. Come chiude su mano che morresta, godiva a fare le despette a noi. A vita strafucata scusa scusa, gli hanno gradà, non va vita dignità de darne manca l'acqua, pure chiusa, peggio de strania una vita trattata. Ma c'è meschina, pure la detrazione, da tassa che paievo o cimitero, avete messo in tale elencazione della rinfacciamento e in da suppiera non c'è pure la fattura do chiautore. Fa che con quei sgravi a cangiata a posizione e navilla su uomo alla Caraibe, poi m'ha accattato. Ma c'è serio umani e qui descritto. Conferma ciò che si dà veramente. I sodono tra pasta, o sottoscritto, non se ne fuce, a faccia a faccia udente, su tiro, non so vila, affronta tutto. No come a voi, che dopo 4 mesi m'hanno terra e soprattutto scrivete che avanzate le tornise. Ma prima che tocchiamo questa tasta, cosa c'è qui da che stia aspettate, vaglia cantare ancora buona la grasta, muove nu meglio, non già che spicciate. Suole da morre, da prima giornata, a mamma state misa a nu cantone, e no da quando la jamma s'è spezzata. Per voi manca a fa brodo e più buona. E sì, se non potevo rovinare l'occhite tutto il pregio della cucina, che la consigliera vi fece accattare, pagandole uno sbuenno di carrina. Né polvere, né spannere la panna, da ogni cosa ormai stavo di vita. Per voi poteva fare solo danno, s'aveva stare solamente quieta. Prevete a casa d'ogni movimento e condannate su sa nuda vena, a tutta età s'accionga veramente. Specie ce po' se tratta de n'anziano. E quiddo è stato 'o granne risultato, non jeva cchiù capace a dà nu passo. Da casa soja l'aria l'ha mancata. Pe colpa vostra, sì, Ciccio Gradasso. E quanta vota 'a mamma ne l'ha ditto, a qua proprio cchiù niente pozzo fare. E tanno steva buono, non a litto, salute ne teneva da cettera. Sempe int' 'a tertera vu parlate de convenienza, de menefreghismo, ma quanno maje n'ammo approfittato, voi sì che appartenite a quedarismo. A queda tavola, e voi sapite buono, manco 'a domenica me ci azzettava, e pure quanno Cristo 'o Nazareno veneva 'o munno, a casa mia me steva. Però scappava quanno se rompeva na cosa che poteva riparare. Tuccava a me, picché manco nu chiueva, gradà iva capace de feccare. Io eva falegname, elettricista, meccanica, ferrero e funtanino. 'O tutto fere insomma, e cchiù l'autista, senza piglià le solde p' 'a benzina che 'a mamma a forza me vuleva dare, ce steva da purtarla 'n qualche vanna. E questo ve 'o chiamate approfittare? Ma cu c'è core me ce te taglianno? Non ve le dico certo a una a una, le cose che aggio fatte le sapite. V'ammeretate tanta scaffe e piune pe tutte le bucie che ste dicite. E poi parlate manco ce de me, voi non avete avuto de bisogno. De cosa fatta a voi una lista stia, pure io tengo a stepete una zampogna. V'arricordate quanno de Natale, qua 'a macchina faceva 'o portapacca, cu 'a solita cascetta per riele a quida amica ca po' fece 'o crack? E chi de vota quanno da 'a paesana, pe non ve fa perdere quell'occasione, v'accumpagneva e fore l'ora sena, io v'aspettavo come a nu babbione? E quanno vi pigliaste po' 'a patente, la guida invece ve l'ha fatta fare. Tempo e pazienza spisi inutilmente, 'o sterzo non 'o sapeva manovrare. Eppure p' 'a domanda p' 'o 'ndennizzo, che quella stata 'a mamma era dovuta, c'è freno vuò gradà, spina de rizza, cu quida quadra clinica ha cugghiuto. Donca t'avite miso voi la mano, avite fatta sempre na presacchia, assuta sulla paglia e non grana, v'ammeretate solo nu pernacchio. E mo venimo 'o fatto cchiù essenziale, nu debito cu voi non ne tenimo, ne potete chiamare a tribunale, voce d'annanzi, ca po' n' 'a vedimo. Non v'ha piaciuto mettere no cantone e fa le cose a scusa, citta e citta, senza ne dà nessuna informazione, p' 'o costo de ne fare nu dispetto. V'avite ntiso voi l'unica figlia e mo marciate int'a stu cariciulo. De fa 'o gradasso v'ha venuto 'o ciglio, mo ce vulite, ce facite 'nculo. Chiaute e marme non amm'accattate, de questa spesa non sapimo niente, pirciò ce se l'ha vista e l'ha scacchiata, mo cu le peia, cu scorda le parente. 'A legge nostra non ce lo permette, ma i vagli scancellati su 'o comune. Cu voglia de sì nu taglia netto, na sola tengo, l'altra so nessuno. De solito si dice in sta casa, ma basta, all'altro mondo ne vediamo. Mai gradà, manco in quella casa, voglio che torno come stammo a prima. O bastimento asciuto tutto a fondo, voglio scansare pure all'altro mondo.